Shalom. Shalom. Selamat Paskah kedua madihita saluhuna. Selamat Paskah inang. Adorang setapuka pertanyangata perbingguata di bagasan bodarion perjulu mahita martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Jojo parsobaot tu debata. Kristus Tuhan nunga hehe Kristus. Madok mauliate mahamutu Jehovah, ai pardenggan basa doibana, ai rodi saliling-liling na doa sini rohana, atong edeo kamu ma puji-pujian di guarna. Marede mahita sabuku ede nomor 10 ayat sada sahaturu di ayat tulu. Mari hite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni todi porbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani. Nunga tutu hehe ibana. Ariodo najidadihon ni Jehovah. Marolopolop jara marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon niya kapade bagas, imagabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halonganga doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami,
marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporsiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu. Asa toktong huingot hami, nahehe dohami musesian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Marede mahita sia buku ede nomor 20 sia ayat sada dohot ayat tulu. Tatangihon mapatik ni debata di pesta paduahon ari perninggotan haheheo Tuhan Yesus imasia Yohanes 10 sada ayat 25. Dungini na Yesus mamado ibana. Ahu do haheheon dohot hanguluan. Na mangulu do na porsea diau nakpe mate ibana atong rak mangidogogo mahita. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami. Mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Maredehita sa buku ede nomor 122 ayat sada sahatero di ayat 2. Tatopotima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sito panasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite siap pangalosion nami di patikmu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami na roai. Nang siapa katayon nami na soture.
Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami ale de bata nami. Pardengan bahasa jala para si roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di porbadia tu rohan nami be. Asa terbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda. Na pinarbagan bagam di akan naporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tuhaesani dosata. Songonodo pakaholong ini bata di portibion. Pola do anak nanasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa liling-liling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredehita buku ede 624 ayat sada sahatro di ayat 2. Haleluya, haleluya, nunggahi Tuhan dai. Haleluya, haleluya, pujiku warnai. Yesus hidupku adoh, Tuhan di sana. Haleluya, haleluya, nunggahi Tuhan dai. Haleluya, haleluya, pujiku warnai. Puan berikan pulih tu seluruh hatimu baik. Haleluya, haleluya, nunggahi Tuhan dai. Haleluya, haleluya, pujiku warnai. Tatangihon maha tani debata nagabe epistel di pesta padua hon haheheon ni Tuhan Yesus imanatar surat di 1 Korin 15 ayat 10 sia sahatrodi ayat 26 tajahama marsika sorin. Anggo holat di tanoon hita makirim di Kristusi jolma nadu mangol do hita sian saluhutna. Ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean, songonido marhite sia sada jolma haheheon nia kanong mate. Alai ganu mamangihuton perjojorna, perjolo Kristus, dungi akan di Kristusi diharoronai.
ai ikom mangarajai ibana rasi rasa dipatuduk saluhut musui tutoru ni patna. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Maredehita sabu kweden nomor 33 ayat sada dohot ayat 4. Pesta Paskah haluan, Pesta Paskah haluan, siang hamadeyani, siang hamadeyani, Tuhan Yesus lumasuan, haleluan kasonangan, ku selucur baik. Saya puji paduata, Rabbungan kurohani, roha pandiri mori, roha pandiri mori, ia mate megongana, sukun ikon iraota, seluhur di surgoi. Tahati dakon maha porsiau tai songon nahina tidakon nidongatna saha porsiau disadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea sato di purbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni selatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolo di hari patoluhon na manaek tu surgo lauhun do tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pemamulak sogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu doho na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani hala Kristen akan na badia doho dihaisani dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni hala nau mate doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigi makur ina para hari Kamis dilanjut anon kur ama.
Sunggul-sunggul dihita di bagasan bodarion, mersogot dohot ari Rabu, mardalado partangyangata songon nasomal. Tabege makor sian wiksia, iudutian non wisapulu.
Marede mahita sa bukwede nomor 633 mamuka sanaya sada laos tapapungu mapeliata sada A do sada B. Dameni dewata nasumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Selamat Paskah madihita. Hatani dewata naung nyaturhon ni huriata di almanak di huriataon di pesta paduahon. Parningkotan ari haheon itu hata Yesus nienet sian buku pesalmen
bidu 110 ayat 10 satro di ayat 10. Pesalmen 110 ayat 10 satro di ayat 10 tajahama secara marsikat sorin ala memang pesalmen doon somalna di endehon secara masih alus-alusan. Umulai hami masian ayat 10. Nunga pola digogoho manulakon au asa tinggang nian HP Jahova mangurupi au. Jahova do pargogoku dohot endeku jadi gabe hatuauku ibana. Suara ni olop-olop do tatuaon marsaringar diundung-undung niaka partigor. Siamun ni Jahova do sibayan hamonangan. Dan tagamon mate au say na mangulu doau asa hupa jojor aka pambahenan ni Jahova. Ido sahatna jalan agabe topik manang tema di pestatan napa dua honon ima ditaringoti di son mangolu pajojor aka pambahenan ni Jahova. Di ayat 17 jahon nama secara lengkap dang tagamon mate au say na mangolu doau asa upajojor aka pambahenan ni Jahova. Urian itu hatta amanami inanami do tamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus. Tentu ngaleleng hita marhuria marminggu di garejatah KBP. Jala saya ingot nama hita hobar naung nyaturhon ni almanak ni huriata holan tolu hari raya do tapes tahun 2 hari mardodot 2 kali berturut-turut. Ingotkan hita na parjolo onma pesta Paskah ikon 2 hari nama tapes tahun napa 2 hon ari hasa saon iton di Porbadia tongdo ikon 2 hari tapes tahun napar pudi ima pesta Natal ari hatu tubun itu hatta tongdo 2 hari tapes tahun Boasa tolu hari rayaon ikon tapes tahun 2 hari. Jalada holani tahun. Sude gereja-gereja Lutheran lumo bima anggota UM na sarupa almanak na doturiata sarupa do tong mamis tahun si tolu hari raya na keningan 2 hari berturut-turut. Boasa. Nataka subuto holan ya paingoton hita do asa lam gada hapor sihotta lam gada nama lasni rohatta pagadahon stabi maju pagadahon pangatusyota muse taringotu ari-ari raya na keningan nah pasti laho ya pasikopon sude natarayahon baik ari haheon itu hatta ari hasasaor niton di Porbadia ari hatutubun itu hatta ikon 2 hari. Jadi ubereng di son na marpesta parheheo dotong parupuan di hari nang salpu di hari nang tuari mamake nuansa pahean nama nasida jala sadarion hubereng ya tongdo sian pungon paropuan nate SPH mar baju na rata-rata do hamuna mau lihat ma hala memang sengaja manang so sengaja patuduhon
gaddani lasni rohamuna dosa sitongna marayahon pesta paskaon alani bui nama ta lean apresiasi tu nasida, tepuk tangan majolo tu nasida. Jala udang lupa dah hinang pabuah hamuma tu akadongan muna jala bari tahun hamuma gaddani las rohamuna rumobi matu keluarga tu amata di jabu dot tu anak tu anak kota kolan tolu do di bagasan satahun 2 hari berturut-turut tapes tahun ulaon nih ima sasitongna molosongonon di pasada di padomu parminggota ya dang cukup rak gareja tahun molo takas diboto takas diatusi takas diaporsiai asalam gada do HP aporsiota lam gada lasni rohata lam ganda pangatusiota. Jadi unang lupa nama hita saya terus nama tabain pesta padua honon saya terus nama ta ihutton pesta padua honon dungi muse nama ngihut turpuk tahun nyenet sian pesalmen psalmoy manang mitsmor masmur sasitongna godangan di pesalmenon masmuron bahkan hampir 99% ajaran poda manang tangyang nanyende hoddo endemuna nakeningan upayut ihut asa diboto hamu sasitongna godangan do ende pengajaran ende panindangion contoh misalnya sian seksi parupuan nang keningan mangindehon huendehon ma tuhaku ima ajakan sekaligus ju panindangion suang-suang nang haleluya haleluya nungahehe Yesusi itu carita doi barita nungahehe nunga talu hamatiani dibain Yesus Tuhan Yesus barita dui itu dah naikon di BG halak naikon di saat nama tuaka dongan nahumaliang panindangnyota dui suang songoninang di endewiksia nak keningan Tuhanku Tuhanlah benteng hidupku ada kataku siapakah yang ku gentari ini kan patuduhon hapor siota songoninang endesian wik 10 ale Tuhan hodo moluku tangyang alai tongdo diendehon tangyang naniendehon ima pesalman jadi sadarion ya takas tak pelajari tapa husor-husor ima taringotu nyanyian do HP taringotu ND alai di bagasan NDI dapat kita nama piga-piga pengajaran manang paninangion nih hapor siau adong muse hu jalohami keistimewaan turpuk tahun manang pesalmen bidu 110 waluon molo tahetong andorang pesalmen 110 waluon dot sesudahnya ternyata bui do tayetong 524 bidu do HP pas di tonga-tonga ni bibelta do HP pesalmen 120 waluon jala molota jumlah hon 524 ditambah 524 gabe 1100 walu boido tabain gabe 110 walu ayat walu pesalmen dui pesalmen 110 walu ayat walu persis di tengah-tengah nih di belta molo tak pelajari ido keunikan pesalmen 110 waluon jala termasuk mai takas na keningan diendehon bahwa taringo tu hapor siaon muse molo debatado dongaku isedo alokku manang na keningan di patik di dok kan songon batu na binolokon haima
Masuk tuh itu Psalmen 110 alu. Jala di turpukta sadarion adong do sahalak banang dua halak pe. Nama lo di Padanarobi mandok sasitongna turpuk tahun termasuk mai kantata liturgis. Manang liturgi pemberitaan nama risihon tujuan instruksional petunjuk manang poda nasongon dia do ngolu ni akan aporsea lumobima di jolon itu hatta molota payutihut bidu 110 waluon dibuka do dohot mandok moleate ajakan panjowon asa rona masude akan aporsiai mandok moleate mahamu tu Jehovah. Ai partingkan basa do ibana, ai rodi saleleng-leleng na do asi di rohanai. Hodu ladonai kito kilo olam kasdo. Ima di hata heber. Nah, boy masuk tu pangatus yota di jodo sude akan aporsea ala Kristen termasuk sadarion mandok moliate. Partingkan bahasa, dia do dengkan bahasa itu hatta. Dia do asini rohanai. Pasal menon sajot-jot do di jamitahon, di endehon, persis di hari raya Paskah. Asa di padomu muse dohot dengan bahasa pambayanan ni debata marhite aheheon itu hatta Yesus. Ima asini rohanai. Taringot usina mahita di jo asa mandok moliate. Malas di roha tu Jehovah. Jala di mamukab sian ayat saputuluon sada panidangion dotong. Lumobi ma sian pesalmen manang sian sahalak raja dohonon di son didok nunga pola di gogoho manulakon awo asa tinggang niam HP Jehovah mangurupi awo. Nah di dok di son ho di gogoho lapatana aka musuhna do, ya kan? Musuh itu hata Yesus aka alona aka namar sogoni roha di nasida di ibana. Saya ya marsakap nama, saya dibain nama aka nasodenggan manang aka kekerasan alai HP Jehovah mangurupiao. Tujuan yang begitu jahat asa tinggang ibana di dok bison ternyata dibain debatado hamuliao ido taringo tutu hatta Jehovah do pargogoku dot endeku alani pambahenan nanda denggan alani asini rohana ala takas diboto ala takas ta porsiai saut ma taindehon Jehovah do pargogok sada padidangion doi dot endeku jadi gabe hatuaoku ibana dang adong na asi dang adong sian portibion nabui taguari gabe hatuaoku ibana gak ada holan debatana dugi muse suara ni olop-olop do hatuaon mar saringan diundung-undung ni aka partigor kita mai saya terus nama mar suara mar olop-olop di jabuta di garijata marlas iroha pasangap pun debata tolu hali di dok siamun ni Jehovah do si bae namonangan tipul situ tudo siamun ni Jehovah siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan molo di dok tangan siamun molo di hata Inggris the right hand artinya ini kan tangan yang benar right itu benar tangan kanan adalah tangan yang benar alai dison tangan siamun tangan hagogo ondo pengalamaku dah on pengalamaku molo martumbuk kiba gumogo apa lebih kuat tangan kanan memukul daripada tangan kiri. Jala mangula peau mengetok palu misalnya lebih kuat tangan kanan daripada tangan kiri.
Molo saut tatu si maksud hatana ni dok ison tangan siamu ni dewata ima patuduhon hagogoon keperkasaannya laho mangurupi makamonakon bangsona saat nama hita hobar tu topik manang tema dang tagamon mateau say nama ngulu doau asa hupa jujur aka pambahen ni Jehovah songoni godang aka parukilon aka tantangan aka namasa di goluta haledang di luas debata hita mate asa ikon mangulu jala tujuan akan naporsia mangawulu didok dison asa hupa jujur aka pambahenan ni Jehovah ia malum peau sian sahid debatado na pamalupon ia au berhasil mamura adong jabuku Jehovah do na mangalean ido tanggung jawab tak dung tajalo dengan bahasa asin rohani dewata ikon tapa jujur tui unang tapasip songon namasa dia kaparupuan akasisian itu hatta takas diboto nasida do nunga hehe Jesusi mereka nggak bisa diam bahkan di gereja mula-mula meskipun begitu hebat permusuhan kebencian bahkan sampai di akhir tahun di awal tahun di abad pertama dang adong nama biar songon endeni wek 10 na keningan saya postur haki dang be mabiarau dang be mabiar atong barani nama hita pajojorhon pambahenan ni dewata salele di goluta nunga gogo tutu di pitsang a Jehovah au nang pe Jehovah sadiri pe alai datung tu hamatea nau di pasaha mangajari do ibana manugu-nugu do ibana asa hot apor syauku asa togu jala siani dang sahat tu hamatean ale tong do mangolu jala dina mangolu pe hita mulak mese mangendehon mamuji pasangapon pajojorpon pambahenan ni Jehovah amin martang yang baita ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami tutu nungahehe wali Tuhan jala marpos ni roha tutu hami taringot tu arisogot taringot tu ahehion sian akan amate asa toktong baritaon hami upajojor hami ia mangulu pe hami mangulu di tanoon jalan mangulu pe di arisogot tongdo alani asini roham dui pasikop na hatami ale Tuhan bain mai gabe ojahan di ngulu nami rap dot sude keluarga amanami inanami dot pangisi ni bagas nami anakon nami asa marmulia guarmu nabadiai jala dohot tu hami di bagasan hamuliaon mi ale Tuhan tuhodo hami mangido holan mangasaon guan nyanakmu Yesus Kristus Tuhan siap kopami amin marende mahita sian buku ende nomor 626 laos tapasahat ma peleata napaduahon
yata tu debata martanggiang maita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa uli basa na mauli utus. Upasat hami masian na nileon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti. Asa uparhasiang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asalamu tanda hami kudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Ginjang, sai pinurbadia mangkuarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tu hami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami siam pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasahorhon ma damena tutondim.